peale ja tänane algkoosseisu koht on igati teenitud. Janovitsi avavile annab märku sellest, et pall on mängus ja hakkavad mängu edenes. Ja samal ajal Maata läheb kohe tegema ja läheb kasti välja ja läheb! Hooajal Konstantin Vassiljev. Nüüd siis nurgalööd, teine nurgalööd ja peale kohe saab indud pürgama. Maata saab lükata Purile ja Puri läheb veel kuuseks pööda ja ei löö! Väga nurka selle öö. Aga Flora juba täna mitmedat korda ehitab. Ja nüüd läheb Volkov, aga Pürek paneb külje vastu. Nüüd otse värava peale. Ja mis tuleb taskust? Holland. Vaatame. Hakkab juhtuma. Hakkab juhtuma ja... Enam vähem samal ajal üks sakslane sai nädal tagasi punases. ja siin on... Väiksem auhind on käes, ehk vastane on üks mees vähemus. Nii, praktiliselt kolm meest pallidega Subo jookseb üle. Sander Puri ja keerutab Jorka ja Igonen! Nüüd küll jääb Ainsalu hiljaks ja pall on Kalju Polkastis ja nüüd ette posti ja see ongi posti! Vaata, Paur, Subotin, Volkavgi juba kõrgel, Subotin eemalt! Ikkagi mööda kahe meetri jagu. Martin Miller, Järvelaid. Pall värava peale ja ohtlikult, ikka ohtlikult, ikka ohtlikult ja tuleb ja tuleb ja me rääkisime! Ja me rääkisime sellest mehest numbriga 50! Me rääkisime sellest mehest numbriga 50 ja vähemuses Flora on löönud ära selle, mis võiks teid viia nii umbes 25 minuti pärast. Ikka on veel see vahe, millal tuleb järgmine, et just seal väravakütide edetabelis. Et... Nii, Sander Puri võtab ette ja võtab ette ja vastab ja vastab ja vastab. Ja mitte üldse lahjalt ei vasta, pall ette ja ikkagi ristnurk ja suurepärane löök, et ei ole Igonenil see küll mitte midagi teha, et suurepärane sooritus Sander Puril. Selline elevus käis läbi. Sorga lükkab edasi Allikule, Alliku karitulatse Sorga jälle ja nõutakse kätte, ei anna Jaanovits kätt. Läheb üks kästi, võtab ette, ikka Miller, ikka Miller! Veel kord Markovits pall teele ja seal Maata jätab veel on õhus inimesi. Ei! Nüüd Alondaku poiss vabastab Subotini ja tuleb välja. Ei löö ära! Teele. Subotin vasaku peale jääb pall. Saab ka lükata ja Kreida on hädas. Ja nüüd tuleb Maata ja saab lükata. Ja Puri ja Puri ja Puri ja Puri! Ja saab oi kui magusa värava. Ja oi kui magusal ajal Puri lööb oma teise siin. Ja minnakse juhtima. Ja kui hooaja lõpus kõiksugustest arvutada. Plaanid muutsid ja vahetus praegu ei tule. Nii. Sinjavski võtab ette ka värava peale ja meistriks ei tule. See on selge, lipp on üleval, Maata jätab jooksuga katki, see lisaminut, mis anti on ka lõppenud ja nüüd siis ka mängu lõpuvile. Härra Kožuhovski käe all on Nõmme Kalju teeninud ülimagusa kolme punkti väärkuidu.